Eh, jam bara paja ko tibo ko? Eh, pai uko bah. Lamo lai ko. Payah ah, ajak anak amak nyo. Sia bawa? Amak e mah. Amak e sia tu? Tapi amak e tadi. Nah. Ka ma e ko? Eh, samo ah. Cubo ulang liak. Cubo ulang liak. Ka ma e ko? Tapi rencana tadi. Tu sia bawa tu? Amak tu. Eh, baso. Tapi ndak bacewek tadi doh. Ai, ko yo. Ai, ko ibarat bapak ko. Apo? Pasti dah siap. Weh. Weh, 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 weh. Satu. Satu. Dua. Dua. Tiga. Tiga. Tampek kami lahia tumbuah gadang barajak preman, bolos sakolah ka Pasa Putiah di hari pakan, bali nasi podom gondra ayam makan basamo kawan, masuak kabun binatang lompek paga kami sabana preman, pai main teledis basamo-samo kasmea taruang, takumbok Satpol PP kanai buru sampai kanai karuang, main musik underground baraja nongkrong di Simpang Kangkuang, tarimo kasih untuak kawan-kawan nan lah mandukuang, mabuak. Eh, mamakak eh dah. Ayo dah puaso gua. Paniang palo den gua. Eh, ka manga awak puaso ko lai? Puaso lo dah. Puaso lah. Puaso tu wajib dang tu. Tampang dah, jangan ragukan. Maragukan. Gagah tampang dah. Gagah, kecek sia dah gagah, gagah. Gagah. Kecek sia dah gagah. Kecek sia. Kecek amak den. Kecek cewek den. Ah, terus lah. Ndak tahu den lai doh. Kecek cewek dah, eh? Ya. Kecek amak den gagah je. Den pernah gagah je. Iyo, iyo, iyo. Anak sorang laki-laki tu yo, nye. Iyo kan? Iyo itu. Iyo. Ang lai puaso? Aden lah tanyo. Ang makan pak yang tadi lah. Ma ado urang puaso kini? Nan puaso kini dah. Aden kan maajak ang pi apo namo tu? Ngabuburit. Ngabuburit? Yo. Maleh den mah. Piang dak? Patang ko aden ditingga urang, maleh ati den. Sia ningga ang? Patang den ado pai doh. Yo, pai sorang se. Bacewek-cewek kan nampak den. Ndak ado bacewek kini doh. Kini awak pai. Sia bacewek tinggaan. Tingga cewek. Campak nyo ko. Yona. Yona. Aden dek jomblo nyo. Jomblo, ah? Yo, itulah. Mangko dah jomblo dan cewek lah den mah. Kan, ang tapambuak bana. Ah, itulah, jomblo, ah. Babuak mangko ka tu cewek. Galak dah, eh. Eh, tenang. Eh, bang, bang, bang. Telepon urang, Bang Jidan, telepon. Ah, telepon deh, usah abih, ah. Ado peng doh. Peng tingga rumah. Bukan nomor, eh? 898. Nomor lamo, eh, dak? Yo, nomor lamo, eh. Weh, Ambon lah. Ah, ngecek lah, gua. Halo. Ya, ado apo, Beta? Di ma, Bang? Ambo sana jalan, Beta. Di ma di jalan? Nah, pai ampek biaso lah. Makan bakso. Bakso ah ko, jaleh awak puaso, bakso ke takana deh. Oh, tampek biaso. Yo, ampek biaso. Ah, iyo, iyo. Ade. Lah. Apo tak tunggu ambo situ yo. Oke, oke. Lah. Tanang lah, Beta. Lah, 5 minik sampai. Eh, lah, mah, lah, abih pulsa adonyo. Alah, alah, alah. Assalamualaikum, ah. Yo. Bah. Eh, pulsa cewek tu mambalinyo. Mano lo? Suah ko. Ka manga nunggu? Abih, eh. Abih. Ko pitih ah. Masuk banyak lo pitih ang mah. Aden kayo kini. Pi warna besar mah. Pitih nyak. Ha. Di ma dapek pulsa den ko? Pulsa 3.000 mah. 3.000 dapek nelpon sahari tu. Eh, kato urang kayo ko mah dapek 3.000 ah, ambiak tiang lah ko. Nantilah, sen ambiak lah. Pindah dah. Kama je, lamo lai. Nyo jalan je. Yo, kamari je. Aduh, panek dan nyo. Udah ko udah, duduak nan, duduak lah. Aden tak bawah taruih, lah. Nah, duduak lah, gua. Duduak ko tadi nak. Aduh. Bawah. Rancak aja tadi. Baa lai. Rancak lah. Baa namo eh? Baa namo eh? Oh. Beta mati rasa ya. Baru undang, Om. Baru salang. Masalah, Om. Kau ni ndak dia dulu ko? Aduh, aduh lah, nah, dah. Oh, lah. Dah, ya, dah. Eh, abang kalau kursi, Bang. Abang kalau abang tigo siko, au. Ancak kursi, Bang. Ancak lah. Mana dia, Bang? Lakang tadi, Bang. Biaso maliang, Bang. Di mana tu siko, Bang? Ah, itu namanya mana, Pe? Ah, iyolah. Ai, punah kursi, Bang. Maliang, Bang. Eh, jan sabuik maliang, jan sabuik maliang. Oi, sanang saya nak. Ayo, oi. Ah, apa salah tadi beta? Memang beta pun tadi. Tapi ya, ngumpul-ngumpul eh siko, bapaso. Iko ado baso tu, ya, malebeh gaya. Baso lah. Ma, ado cak, cak segar, cak segar sangaik. Kita sudah makan dah. Ya. Tadi sahur makan. Ah, itulah. Ah, ayo mudo lah. Mudo lo, lamo nak. Ah, jam 3 lagi ya. Jam 3 bagai, jam 2 siko lo, apa? Jam 4 ah. Ha. Ah, sasek ko jam ko. Sak jam nak. Ah, sak jam. Samo-samo sak. Iya. Awak ado sak lah, ado sak. Waang sak mah. Adi nak sak. Yo, mangai lah. Tah ka ma ancak tu? Kama, ka ma eh? Ka ma ancak, Bang? Tunggu sore entah lah nak buburit tu. Eh, sore lah jam bagai, jam 5 mah. Ko jam 4 tu ah. Tapi jam 3, jam 3, jam 3. Ko gini lah. Ah, anu lah, paneh angek. Tungguan jam samo banyak jam awak. Ade, samo banyak. Yo, buburit dah nak. Paneh lah kapalo samo banyak. Awak tu sinan jam 3, siko jam 4, siko jam 2 lah. Sembarang lah, ko jam bagai. Ade. Pokoknyo ka babuko. Babuko? Yo. Oh, buko jam 5 mah. Jam 5 buko? Yo. Mano ado buko tu? Jam bara buko? Urang buko jam 2. Satau ah. Jam 2 malam? Yo, ndak. 2 siang. Oh, lah buko ni. Oh, sabalum makan ni. Alah, lah buliah makan. Berarti awak sorang paso siko ni. Paso, ayo. Ayo, ayo, ayo. Paso eh. Paso lah. Nak ado tabaun, anu lah, nak ado tabaun tunjuk lah. Lancik lu, lancik kau. Apo lancik susah sangaik, nak ado mandi nak? Mandi lah. Ayo. Bali suai. Kama suai kau? Tapi ngabuburit. Ngabuburit tu, tapi dak paso doh. Ije cak paso, mati beta. Ah, deh. Ah, deh, dah nyo. Cak paso. Antara yak bina. Deh. Tapi nak uliah cewek doh. Cewek. Cewek. Sia namo cewek? Wah, jomblo. Pokoknyo uliah cewek doh. Jadi. Lain. Kalau cewek kau, ah. Baa beta kalau cewek. Apo tantangnyo? Ambo nan samak tu. Ade. Ade, ka tabek muha nyo. Ko ndak baa. Ko ndak baa. Ah. Eh, lah lambuik tu. Sesuai lah nak cewek tu. Sesuai lah. Awak batigonyo. Yo. Ah. Dah. Honda dek baru ko agu lah, ndak ba Zidane, ndak bawa cewek. Biaso kan cewek taruih Bang Zidane ni mah. Awak baa caro kumpul cewek kalau sadang kumpul? Payah takabek bare, eh. Di mana tu? Bang Zidane je takuik ka cewek. Ai, Bang Zidane. Nah, Mak, ndak ado sejarah awak takuik cewek tu, nah. Li jam, li pasti cewek Bang Zidane. Awak mah, kalau pi cewek mah, misalnyo nelpon beta ajak kumpul mah. Ha. Awak campak je cewek tu mah. Tadi sangaik, Mak. Oi, ikut tu tujuan awak. Ah, mantap tu. Ayo. Awak kawan mah? Iyo. Iyo. Sesuai kan? Sesuai. Poso surang, poso katigo, eh. Ah, mantap. Tu. Kalau bata surang. Ah, bata katigo, eh? Ah, bata lah surang, mangalo awak indak lo. Adi nah, awak bata, bata. Iyo. Bata lah surang, eh? Iyo, bata surang. Ma buko beko? Buko tangah jalan, Cak. Iyo. Tapi jalan urang lah banyak, buko pi jalan. Tangah jalan tu. Tangah jalan agak bagak, Pak Stek. Ah, mantap tu. Lalu puso kan, ah. Ah, siapa mangi sabuik ka, Pak? Ba tu. Sabuik ka, Pak? Sabuiknyo. Yo, sabuik lah. Sabuiknyo. Yo, sabuiknyo. Sabuiknyo, ko bangi ko. Yo, sabuik lah. Sabuik lah. Yo, sabuik, sabuiknyo. Sabuik. Sia sabuik ko? Sabuik yo. Sabuik. Yo. Sabuik lah. Sabuik. Ang di ma makan ko? Sabuik lah. Ah, lah. Suai. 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 Tahu rengkek lah. Nah. Nah. Eh, benci baa lo rumah ko. Ye. Nah, rancak eh. Ah, telepon sayang awak je lo. Ndak buliah bawa cewek doh. Alah, nah, ade. Nah, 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 nah. Beng bunyi. Dah, dah, dah. Amak. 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 Ah, oke, oke, lalu. Amak, yo. Ah. Di mana lah? Iyolah, awaknyo amak, Mak. Iko cewek dulu, Mak. Ah. Amak ni perlu leh. Halo, Mak. Amak. Amak, amak, ah, je muka. Lapak kalau muka. Apo, Yang? Japuik aku, ah. Awak ngumpul mah kawan, ah. Eh, a caro ko, ah? Awak ngabuburik samo kawan awak ko. Iyo, aku ikuik lo, pai jo kawan mudo. Oke lah, japuik aku deh. Aku ndak, eh, baa ye. Paniang wak, ah. Wak lah janji lo jo kawan awak. Mungkin wak baok lo Yang tu kan. Wak janji nak baok cewek ni. Eh, lah. Yo, yo, tunggu rumah deh. Yo, jan pakai lamo. Awas mu lamo. Yo. Yo, mak nelpon. Yo, mak. Yo. Anak mak, eh. Nak mami. Nak mami, ya. Payah ajak mami ko kalua. Sabanta nelpon amak. Beko lai ndak heboh lai. Beko lai japuik lai kan, mami lai. Mama ko, Wak. Yang nelpon Ambon tadi mah. Iyo, nak. Ang nelpon di ma tu nanti? Bia lai. Tunggu ajo. Eh, dah kena ambong lai dah nyo tampik. Bia lah lai. Kelas deh. Nah, nah. Pi lai. Kama lai? Nah, pi lai nah. Tapi mah buliah. Jam 5 ah. Nah, nah, nah. Yo. Tapi jan bali cewek ah. Lah bali cewek lah. Cewek beko awak lah. Ah. Tunggu siko deh. Yo, nah lah ko. Kama lai? Kama bang lai? Tadanga amak nelpon ni mah. Bali pabukoan. Dah lamo ndak? Sabanta, ari mudo. Ade, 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 bang lah. Nanti tadi. Ade. Oi. Capek, Yang. Capek lah. Samo aja aku jo Doro mah. Bagarah, Yang. Canda garah. Ya, alah. Ni lai. Ama paja aku mado ya ko. Iyo. Tu siapa Honda? Eh, alah, punyo cowok sakik lo. Payah namo cewek gilo. Lai dio. Ndeh, jam bara paja ko tibo ko? Yo, gi pai uko ko. Lamo lai ko. Payah ajak anak amak ko nyo. Sia bawa? Amak e mah. Amak e sia tu? Tapi amak e tadi. Nah. Kama lai? Eh, samo ah. Cubo pulang liak. Cubo pulang liak. Kama lai? Tapi rencana tadi. Tu sia bawa tu? Amak tu. Eh, baso. Tapi ndak bacewek tadi doh. Ai, koyo. Ai, ko ibarat bapak, eh. Satu. Satu. Dua. Dua. Tiga.